Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Эрне вӗҫленсе пынӑ май иртнӗ кунсенчи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Уй-хирте хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене республикӑра 232 000 гектар ҫинче тирпейленӗ. Ку вӑл мӗнпур лаптӑкӑн 85 проценчӗ пулать. 555 000 ытла тонна тӗш-тырӑ хуҫалӑхсен пӳлӗмӗсенче. Вӑтам тухӑҫ гектартан 24 центнер. Тырпул тухӑҫӗпе пӗлтӗрхинчен 3 центнер сахалтарах пулин те темиҫе ҫулхи вӑтам кӑтартуран ку аванрах. Ҫитес вӑхӑтра ҫӗр ӗҫченӗ тӑрӑшса вӑй хурсан тата ҫанталӑк лайӑх тӑрсан пахалӑхлӑ тухӑҫ кӗлетсене кӗрсе пӗтмелле. Вӑрмар районӗнчи Вӑтам Энӗш хуҫалӑхӗнче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Пӗр-пӗрне хисеплесе кунта виҫӗ пӗртӑван вӑй хурать. Вӗсенчен пӗринпе Владимир Крыловпа пирӗн корреспондент Татьяна Раевская тӗл пулчӗ. Вӑрмар районӗнчи Вӑтам Энӗш хуҫалӑхӗн ертӳҫин Владимир Крыловӑн ӗҫ кунӗ ирхи шуҫӑмпа пӗрлех пуҫланать. Хӗрӳ ӗҫҫи вӑхӑтӗнче урӑхла пулма та пултараймасть. Хирсенче тырӑ вырнипе танах ҫӗрсене сухаласа кӗрхисене акса хӑвармалла. Кунта халӗ пир ыраш акатпӑр ҫӗнӗ технологипе, пластирне те ҫӗнӗ. Кунта халӗ пурӗ эпир 460 гектар акнӑ. Ыраш тулӑ ака пуҫлатпӑр халӗ ырантан. Кӑна паян пӗтеретпӗр те. Ку пек технологипе эпир уже нумай ҫул ӗҫлетпӗр пӗр ӗҫ. 5-6 ҫул та ҫитет. Ку ҫӗнӗ технологипе акса хӑварсан ыраш, ну, ыраш акса хӑварсан ҫуркунне час типсе каймасть. Ҫӗлте курӑк ҫак мӗн юлать те, хӑвӑрт типсе каймасть. Ну, нӳрӗк тытӑнса юлать. Ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлекен хуҫалӑхра паян пӗтӗмпе 200 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсен йышӗнче ҫамрӑксем те пур. 25 ҫулхи Виталий Трофимов ял пурнӑҫне юратсах тӑван тӑрӑха юлтӑм тет. Хастар качча тӳрех чаплӑ трактор шанса панӑ. А техникисем киввисем мар, ҫӗн техникӑсем. Ключсемпе мазут ӑшӗнче чахаланмалла мар. Техникисем аталанса пыраҫ, ҫӗнӗленсе те ҫӗнӗленсе пыраҫ. Ҫамрӑксене те ӗҫлеме удобно. Кондиционер та пур-ха кураксен. Кондиционерӗ те пур-ха. Кабинӑра шӑрӑх ҫанталӑкра кабина ҫӳремешкӗн. Хуҫалӑхри 4000 гектар ҫӗртен 2000-шӗнче тыр-пул ҫитӗнтереҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать. Гектартан 30-35 центнер тухать. Сарӑ тинӗсре пӗрин хыҫҫӑн тепри комбайнсем мӑнаҫлӑн шӑваҫҫӗ. Типӗ ҫанталӑкпа усӑ курса вырмара хӑвӑртрах ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Яваплӑ тапхӑр пулнине кашниех лайӑх ӑнланать. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест тенӗ пек хуҫалӑх ертӳҫин 25-ри ывӑлӗ Алексей та ир пуҫласа каҫченех хирте тӑрӑшать. Анлӑ тинӗсри пек штурвал умӗнче чаплӑ карап тытса пынӑн туйӑнать тет вӑл. Улттӑмӗш класранпа тракторпа чупнӑ. Малтан чик тракторпа ӗҫленӗ каникул вӑхӑтӗнче. Кайран пысӑкрах та пысӑкрах. Кайран урӑх тракторсем шанма пуҫларӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫлеп. Техникум вӗренсе пӗтертӗм. Вара ун хыҫҫӑн кайнӑ салтака. Салтакран килсе кунтах ӗҫлеме пуҫланӑ. Заочно сельхозакадемия вӗренсе пӗтернӗ. Хуҫалӑхра тыр-пул, ҫӗрулми ҫитӗнтернипе танах выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Сӑвӑнакан ӗнесем вӗсем 200 яхӑн хирте курма май килчӗ. Иван Миронов 10 ҫул ытла кунта ӗне пӑхать. Хӗлле апат валеҫетпӗр, ҫулла кӗтӳне каппӑр, чӑпӑркка сӗтӗрсе ҫӳретпӗр. Ӗҫ кунӗ ҫиччӗре кап та, вот саккӑрсене килепе каялла общежитинче пурӑнап. Ӗҫе тиркемен, яваплӑха туйса ӗҫлекен ял пурнӑҫне юратса пурнӑҫлакан маттурсем Вӑтам Энӗш хуҫалӑхӗнче нумайӑн. Пурин ҫинчен те уйрӑмӑн каласа кӑтартма пулать. Чи пахи вара вӗсенчен кашниех пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ ӑнӑҫу пуласса ӑнланать. Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра ӗҫлекенсен йышӗ чакнӑ вӑхӑтра пенси илекенсем нумайланса пыни куҫкӗрет. Аслӑ ҫулхи йӑхташсем нумай пулни вӑл паллах савӑнтарать. Вӑйпиттисем сахалраххине шута илсе вара ӗҫлеме пултараслӑх ӳсӗмне улӑштарма йышӑннӑ. Ҫак ыйту пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хӑй шухӑшне пӗлтерчӗ. Пенси тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки тунӑ пуҫарусене республика правительствинче те сӳтсе яврӗҫ. Малтанласа пенсие тухмалли ӳсӗме хӗрарӑмсемшӗн 8 ҫул, арҫынсемшӗн 5 ҫул тӑсасси пирки калаҫнӑ пулсан, Владимир Путин тивӗҫлӗ канӑва каймалли тапхӑра 5 ҫултан ытларах ӳстерме сӗннине тӗрӗс мар терӗ. Хӗрарӑмсен 60, арҫынсем 65 ҫулта пенсие кайма пултарни паянхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑмалла. Куҫӑм тапхӑрӗ арҫынсемшӗн те, хӗрарӑмсемшӗн те 10 ҫула тӑсӑлать. Ҫӗнӗлӗх 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑй илмелле. Пенси ҫулӗсене 2019-мӗш ҫултан тытӑнса пӗчӗккӗн пысӑклатса пырӗҫ, ҫуллен пӗрер ҫул хушӑнӗ. Ҫитес ҫулсенче пенсие тухакансем валли ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Калӑпӑр, 2020-мӗш ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫул ҫитнипе тивӗҫлӗ канӑва тухакансем 2019-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче ку тивӗҫпе усӑ курма пултарӗҫ. Апла пулсан ҫур ҫул маларах пенси илме пуҫлӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑллӑхлӑ категорисем пенсие каяссипе ҫыхӑннӑ унчченхи йӗрке пӗтӗмпех упранса юлмалла. Ҫӗршыв президенчӗн шухӑшӗпе нумай ачаллӑ хӗрарӑмсем пенсие маларах тухни тӗрӗс пулать. Ҫапла виҫӗ ачаллисем виҫӗ ҫул маларах, пилӗк е ытларах ачаллисем хальхи пекех 50 ҫулта тухма пултарӗҫ. Ҫуллахи ӑшӑ кунсем яланхиллех хӑвӑрт та сисӗнмесӗр иртсе кайрӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне те ҫитрӗмӗр. Унпа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене регион пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ видеоконференцире сӳтсе яврӗҫ. Ӑна Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев ертсе пычӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре 15 миллиона яхӑн ача парта хушшине ларӗ. Чӑваш Енре 270 пин ытла. Вӗсенчен 15 пин ытла шӑпӑрлан пӗрремӗш класа каять. Республикӑра пурӗ 911 вӗрентӳ учрежденийӗ. Вӗсене пурне те юсаса ҫитернӗ. Пурте ачасене йышӑнма хатӗр. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерме хыснаран 380 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Раҫҫейре кӑҫал 76 ҫӗнӗ шкул хӑялӑкӗсене уҫӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ пирӗн республикӑра. Кадет шкулӗпе Ҫӗрпӳри вӑтам шкул харӑсах 1400 ачана йышӑнма пултарӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре икӗ ҫӗнӗ шкул уҫӑлать терӗмӗр. Еплерех шкулсем тата? Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗ хӑех мӗне тӑрать. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче пӗрремӗш урок, тепӗр 20 кунтан иккӗмӗш. Шупашкарти кадет корпусӗн вӗренекенӗсем алла кӗнеке тытиччен хӗсмет пурнӑҫне тутанса пӑхма май пулать. Ачасене пӗр-пӗринпе туслашма, пӗр-пӗрне хӑнӑхса ҫитме ҫар ӑсталӑхне туптамалли уроксене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Пиллӗк ҫиччӗмӗш класра вӗренекенсем ҫак тӗллевпе Крымра Артек кану лагерьне кайӗҫ. Сакӑр 11-мӗш классем вара Пермьри кадет корпусне ҫитсе килӗҫ. Кадет шкулӗ хӑйӗн пӗрремӗш вӗренӳ ҫулне кӗтсе илме еплерех хатӗрленнине эпир кашни кунах сӑнаса тӑтӑмӑр. Эрне пуҫламӑшӗнче унта Мальвина Петрова корреспондент пулсаччӗ. Кадет корпусӗ умӗнчи вӑйӑ лапамӗнче утарти пекех шавлӑ. Ҫавӑн пекех шкулта та вӗлле хурчӗ евӗр ырмасӑр ӗҫлекенсем ыран-паян туса ҫитермеллисене вӗҫлесшӗн. Культура керменӗпе шкул хӳттинчи парка тирпейлесе ҫитернӗ. Тусан шӑлмалли кӑна юлнӑ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче кунта уяв карти пулӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе кадетсемшӗн тата аякран килекен Раҫҫей геройӗсемшӗн. Авӑн иккӗмӗшӗ вырсарникун, канмалли кун, ҫынсем канаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗшӗнче вӗсем, паллах, санитарлӑ килӗшӳсем тӑваҫҫӗ те, ун хыҫҫӑн вӗсем каҫ икӗ хулана. Пиллӗкмӗш тата ҫиччӗмӗш классем каяҫҫӗ Крыма. Лагерьте калаҫҫӗ вӗсем. Унта вӗсем вӗренеҫҫӗ те, канаҫҫӗ те, спортпа уйрӑмах нумай хатӗрленеҫҫӗ та ҫавӑнпа. Тепӗр классем саккӑрмӗш тата 11-мӗш классем каяҫҫӗ Перме. Пермь хулинче ҫакӑн пекех шкул пур, кадетсен шкулӗ. Ҫав шкулта вӗсем пӗрле пухӑнса нумай тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Строй енӗпе, спорт енӗпе тата тӗнче историйӗ пирки нумай тӗлпулусем пулмалла. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ кадетсен пӗрремӗш тӗлпулӑвӗ темле пулсан та ҫак хӑтлӑ та илемлӗ акт залӗнче иртӗ. Кунта кӗвӗ-ҫемӗ янратмалли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Унта кӑна та мар, апат хатӗрлемелли пӳлӗмсенче те хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта ҫӗрулми нимӗрӗ, кунта хуратул пӑтти, кунта вара аш-какай пулмалла. Анчах та хальлӗхе пуш-пушӑ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫме-ҫиме янтӑламалли хатӗрсем вырнаҫтарса ҫитермелле. Кадетсем выҫӑ юлмаҫҫӗ. Вӑл шутра 13 регионтан килнисем те. Кадет корпусне вӗренме килекен ачасем пурте конкурс витӗр тухнӑ. Сывлӑхлӑ та ӑс-тӑн енчен ҫивӗч пулнине ҫирӗплетме тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫланӑ. Ҫар ҫыннисен сӗнӗвӗпе ҫитӗнекен кадетсем тӑван ҫӗршыва хаклама вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа республикӑра кадет юхӑмне аталантарассипе пысӑк тимлӗх уйӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялта пурӑнакан Лия Иванова форма тӑхӑнма юратать. Пӗчӗкренех йӗрке хуралҫи пулма ӗмӗтленекенскер пӗрре тӑваттӑмӗш классене Шупашкарти 14-мӗш шкулта кадет класӗнче вӗренет. Халӗ вӑл пиллӗкмӗш класа Атӑлҫи федераци округӗнчи Чӑваш Ен кадет корпусне ҫӳреме пуҫлать. Ҫак ҫӗнӗ кадет шкулӗ хута каяссине пӗлсен пирӗн хӗр шӑпах унта куҫмалла тесе каларӗ. Паллах, эпир Лийӑн ӗмӗтне. Пурнӑҫлас терӗмӗр. Унӑн шухӑшне хирӗҫ каймарӑмӑр. Унта лекес тесен экзамен тытмалли те хӑратман хӗрачана. Ӳт-пӳ ҫирӗппине тӗрлӗ хускану туса кӑтартмалла. Ку вара уншӑн ют мар. Пӗчӗкскер хӑйӗн кӗлеткине алӑ ҫинче 50 ытла хут та ҫӗклеме пултарать. Йӗлтӗрпе хӑвӑрт ярӑнни те, хытӑ чупма юратни те унӑн ҫан-ҫурӑмне ҫирӗплетнӗ. Пӗлӳ шайне те тӗрӗслеҫҫӗ комиссире ларакансем. Йывӑрлӑхсене ӑнӑҫлӑ парӑнтарса хыҫа хӑварнӑ хӗрача. Умра ҫӗнӗ корпусри вӗренӳ. Лия кадет корпусне ҫӳреме пуҫлани пире тепӗр енчен те лайӑх. Мӗншӗн тесен шкулта художество уйрӑмӗ те ӗҫлеме пуҫламалла. Пирӗн хӗр вара питӗ ӳкерме юратать. Кадет шкулне 5-7-мӗш классене вӗренме лекнӗ ачасем икернелӗхе Крыма каяссине пӗлсен хӗрача малтан кӑшт кулянать те. Артем шӑллӗ, ашшӗ-амӑшӗ, Зес кушакки, Муха йытти аякра пулаҫҫӗ-ҫке. Анчах ҫӗнӗ ҫӗрте пӗлӳ пухни, самолетпа вӗҫни, унти ҫутҫанталӑкпа киленме май килни Лийӑна хӑпартлантарать. Пушӑ вӑхӑтра чун киленӗҫӗ пирки те аса илме пултарать. Хитрелӗхе альбом ҫине куҫарма пулать. Сӑрӑпа киҫтӗке вара хӗрача чӑматана чикме манмасть. Шупашкар каччи Игорь Велиуллов вара Пермь хулине ҫар ӑсталӑхне туптама кайма хатӗрленет. Унтан таврӑнсан ҫӗнӗ кадет шкулӗнче хӗрӳ вӗренӳ тапхӑрӗ пуҫланать. Велиулловсен ҫемйинче Игорь ывӑлне ун чухне эрнере пӗр хутчен ҫеҫ курма пуҫлӗҫ. Каччӑ 59-мӗш шкултан кадет корпусне 10-мӗш класа вӗренме куҫать. Ҫак утӑма ахальтен тумасть ҫамрӑк. Игорь ҫар ҫыннисен йӑхне малалла тӑсаканскер. Унӑн аслашшӗ Анатолий Петриков отставкӑри полковник. Куккӑшӗ Игорь Петриков Екатеринбургри Суворов училищине хӗрлӗ дипломпа вӗренсе пӗтернӗ. Ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне Чечен тӑрӑхӗнче пуҫне хунӑ. Ӑна Раҫҫей Геройӗ ят панӑ. Куккӑшӗн ывӑлӗ те ҫар ҫулне суйласа илнӗ. Игорӗн таҫта аяккине те каймалла мар. Ашшӗпе амӑшӗ – йӗрке хуралҫисем. Александр Велиуллов ывӑлне пӗчӗкренех ҫирӗп пулма, спорта юратма хӑнӑхтарнӑ. Ҫакӑ каччӑна кадет корпусне вӗренме кӗнӗ чухне пит пулӑшать. При поступлении в кадетский корпус надо было сдавать. Вӗренме кӗнӗ чух 100 метр, 3 ҫухрӑм чупмалла пулчӗ. 13 хутчен турник ҫинче туртӑнмалла. Эпӗ 9-мӗш ҫул ишме ҫӳретӗп. Юлашки 4 ҫул баскетболла вылятӑп. Ҫавӑнпа та маншӑн чупасси тата туртӑнасси йывӑр пулмарӗ. Каччӑ турник ҫинче ним мар туртӑнма пултарнине хамӑр та курса ӗнентӗмӗр. Ашшӗ вӗрентсе калани, спорта юратма хӑнӑхтарни ӑна Пермь хулинче хатӗрленнӗ чухне те, кадет корпусӗнче вӗреннӗ чухне те пулӑшӗ. Шупашкарта кадет шкулӗ ҫӗклени унта вӗренекенсене кӑна мар, хула ҫыннисене те савӑнтарать. Чӑн та, трактор тӑвакансен культура керменӗпе юнашар вырнаҫнӑ вӗр-ҫӗнӗ ҫуртсем Шупашкарӑн ҫӗнӗ кӑнтӑр енне ҫӗнӗ сӑн кӳчӗҫ. Тавралӑх та тасалчӗ, тирпейленчӗ. Кадетсен паркӗ хулари чи илемлӗ вырӑнсенчен пӗри, теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Егерский бульвар урамӗнче 83-мӗш ҫултанпах пурӑнатпӑр. Пире ҫак район питӗ килӗшет. Малтан кунта уй пулса лачакаччӗ. Хулара эпир ҫынсем туфлисемпе ҫӳреҫҫӗ, пӗр атӑсемпе ҫӳресе пылчӑк ҫӑртӑмӑр. Халь вот питӗ лайӑх район. Питӗ килӗшмелле япала тунӑ. Чӑнах та ачасем валли питӗ лайӑх. Эпир халь кунта кашни кунах килетпӗр. Ачапа, ҫемьепе ҫакӑнта уҫӑлма килетпӗр. Питӗ лайӑх вырӑн туса пачӗҫ пире кунта. Ачасене ӗнтӗ сӗре лайӑх. Кунта шкул уҫӑлнӑшӑн та питӗ, кадет корпусӗ уҫӑлнӑшӑн питӗ вӑйлӑ хӗпӗртетпӗр. Кунта питӗ тирпейсӗрччӗ малтан. Питӗ вырӑнӗ шалкӑччӗ, пустуй ҫавӑн пек выртать. Эпир питӗ вӑйлӑ савӑнатпӑр, ачасем те савӑнаҫ. Каҫсерен эпир мӑшӑрпа ҫакӑнта уҫӑлма та тухатпӑр. Эпир кунта пӗрремӗш хут килтӗмӗр, паян ялтан килтӗмӗр те килсе курар-ха терӗмӗр ҫӗнӗ площадкӑна. Кунта питӗ хитре, илемлӗ, ачасене питӗ интереслӗ. Малашне те килме ӗмӗтленетпӗр кунта. Кадет корпусне уҫни ҫинчен эпир сире ҫитес кӑларӑмра вырсарникун каласа кӑтартӑпӑр. Эрнекун вара Ҫӗрпӳ ачисем вӗр-ҫӗнӗ шкула пухӑнчӗҫ. Хулан кӑнтӑр енче вырнаҫнӑ ҫурт аякранах курӑнса ларать. Силантьев ячӗллӗ пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан шкултан Алина Сусметова хыпарлать. Ҫак куна тахҫанах кӗтнӗ. Ҫӗршыври ҫӗнӗ шкул программӑпа хӑпартнӑ вӗренӳ ҫурчӗ харӑсах 1000 ытла ачана йышӑнма пултарать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кунта 200 яхӑн ача пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каять. Тавтапуҫ, кам ҫакӑнта ӗҫленӗ, кам пулӑшнӑ. Сире эпӗ сунасшӑн ҫӗнӗ пӳлӗсем, ҫакӑ хӑватлӑ ҫӗнӗ шкулта илмешкӗн тӑнӑҫ, йӗркеллӗ, лайӑх вӗренсе Раҫҫей Федерацийӗ. ҫыннисем пулмашкӑн учительсене, ашшӗ-амӑшӗсене пӗр командӑра пӗр чӗлхе тупса ӗҫлесе ҫак ачасене пирӗн вӑйлӑ, маттур, пултаруллӑ Раҫҫей ҫыннисем тумалла. Уяв ячӗпе сире пурне те! Раҫҫей тата Чӑваш Ен хыснинчен 600 миллион тенкӗ уйӑрса ҫӗкленӗ ҫурта Ҫӗрпӳ хулинчен ҫеҫ мар, ҫывӑхри 5 ял тӑрӑхӗнчи ачасем те ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене кашни ир 2 шкул автобусӗ пӗлӳ тӗнчине илсе ҫӳрӗ. Шкула 3 уйрӑмпа хӑпартнӑ. Аслӑ класра вӗренекенсем пӗр ҫӗрте, пӗчӗккисем тепӗр вырӑнта пӗлӳ пухаҫҫӗ. Апат ҫимелли, канмалли тата спорт залӗсем уйрӑммӑн. Ҫӗнӗ шкулта пирӗн ачасем вӗренме пуҫланишӗн эпир питӗ хавас. Кӗске вӑхӑт хушшинчех шкула хӑпартса лартрӗҫ. Пур-ха, мӗнле вӑл хитре. Коридорӗсем шала кӗрсессӗн сарлака, класӗсем ҫутӑ та илемлӗ. Ачасен тавракурӑмне аталантарма, сывлӑхне ҫирӗплетме лаборатори кабинетӗнчен пуҫласа футбол уйӗ таранах пур. Ҫӗнӗ шкулта пирӗн телестуди те, планетари те пур, ҫӗнӗ лайӑх оборудованиллӗ лабораторисем. Эпир наука ӗҫӗсем тума питӗ хавас пулатпӑр. Ҫӗнӗ шкул уҫнишӗн пурне те тавтапуҫ тесе калас килет. Пирӗн малтан шкул ҫакӑн пек пысӑк та чаплӑ пулман. Пирӗн шкул 200 ҫул тултарчӗ ку ҫул. Вырӑн пурне те ҫитмен, икӗ сменӑпа вӗреннӗ пулнӑ. Ку ҫул эпир ҫӗнӗ шкулта пурте пӗрле пӗр сменӑрах вӗренме пултаратпӑр тесе шутлатпӑр. Пысӑк та хӑтлӑ шкул алӑкӗсене уҫрӗ. Паянтан Ҫӗрпӳри ачасем 2 сменӑпа вӗренме пӑрахаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чечексен ӗмӗрӗ кӗске, вӗсене туянсан кӗсье ҫӳхе. Эппин, пайта сахал кӳрекен парне парас йӗркерен пӑрӑнмалла, тесе шутлаҫҫӗ халь нумай шкулта. Упраннӑ тенкӗне вара пархатарлӑрах ӗҫе яма сӗнеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Лапсарти пуҫламӑш шкулта та ҫаплах шутлаҫҫӗ. Шкул сакки ҫине ларса курман ачасен ӳкерчӗкӗсем пекех илемлӗ те ҫутӑ, тӗрлӗ тӗслӗн ялтӑракан пурнӑҫ. Пурне те пиллемен. Кӑкӑр туллин сывлама пултарайманнисем те, ал-урине тӗрӗс-тӗкел хускатайманнисем те пур. Чӗрӗ-сывӑ ҫӳрекенсемпе тан шкул хапхинчен утса кӗрейменнисене, алла кӗнеке тытса курма пӳрменнисене 2014 ҫулта чирлесе вилнӗ Аня Чижова ячӗпе хисепленекен ыркӑмӑлӑх фончӗ куҫран вӗҫертмест. Унсӑр пуҫне асап тӳсекен ачасене пулӑшмалли тӗрлӗ меслет шырать. Пирӗн шкулта 334 ача. Кашни ача ҫӗршер тенкӗ чечек ҫыххи ҫине ярас пулсассӑн та ҫак укҫана кашни шкул пирӗн республикӑра хурсассӑн питӗ пысӑк укҫа пулӗччӗ. Мӗн чухлӗ ача ҫак укҫапа пулӑшу илме пултарӗччӗ. Ҫавӑнпа та ҫак акцине хутшӑннӑшӑн ашшӗ-амӑшсене, вӗрентекенсене, ачасене пысӑк тав. Эпӗ вӗсемпе мухтанатӑп. Пӗлтӗр йӑлана кӗртнӗ пархатарлӑ йӗркене Шупашкарти 9 шкул йышӑннӑ. 14 класс тӳпипе 174 пин тенкӗ укҫа пухнӑ. Ҫак нухратпа вара тӗрлӗ амакпа аптӑракан 8 ачана пулӑшма май килнӗ. Эмел, тумтир, ӗҫме-ҫиме туянаҫҫӗ. Кашни пусне тенкине кама уйӑрса панине пӗлме фонд сайтне кӗрсе вулама пулать. Ҫавӑнпа та вӗрентекенсем те, пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякансен ашшӗ-амӑшӗ те иккӗленмесӗр нимене хутшӑнаҫҫӗ. Пире шутсӑр килӗшрӗ. Ҫавах илсессӗн нумай чечексем вӗсем шӑнса тӑкаҫҫӗ. Кунта хоть ачасене пулӑшатпӑр. Пире шутсӑр килӗшрӗ ку акци. Пурте пирӗн пӗрремӗш раз капӑр классене. И пире шутсӑр килӗшрӗ. Ман класра 32 ача, 32 чечек ҫыххи. Питӗ хитре, паллах. Хитре, уяв. Уй, анчах та ҫак чечексем нумай савӑнтарса лармаҫҫӗ. Вӗсем часах шанса лараҫҫӗ. Ҫавӑнпа ашшӗ-амӑшӗсем каланӑ шухӑшпа эпӗ кӑмӑлтанах килӗшрӗм. Савӑнтӑм та. Ҫак чечек ҫыххисем илсе пӗтерес укҫана чирлӗ ачасене сыватсан аванрах мар-ши тесе шутларӑм. Хисепе юратӑва чечексен шучӗпе виҫмеҫҫӗ. Ачаран ырӑ тума хӑнӑхтаракан вӗрентекен те пархатарсӑр юлмасть. Пин-пин чечек вырӑнне ун тӗслӗхӗпе ҫунатланнӑ пин-пин таса чӗреллӗ ҫын ӳсмелле. Вӗсен ҫитӗнӗвӗсем вара шанмаҫҫӗ. Шупашкарти ҫул ҫитмен ачасен социаллӑ реабилитаци центрӗн уйрӑмӗсенче ҫуллахи лагерӗн тӑваттӑмӗш тапхӑрне пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекенсем ҫӳрерӗҫ. Каннипе пӗрлех кунта вӗсем шкула та хӑнӑхса пычӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗ умӗн вара вӗсем валли пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа ятпа уяв йӗркелерӗҫ. Ачасемпе пӗрле савӑнма пирӗн ӗҫтешсем те Хусанкай урамӗнчи уйрӑма ҫула тухрӗҫ. Ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен центрта паян ирех юрӑ янрать. Кунта кану лагерьне тӑваттӑмӗш сменӑна ҫӳренӗ тата центрта талӑкӗпех пурӑнакан ачасем валли уяв хатӗрленӗ. Пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа кайма хатӗрленекенсем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫак кунсенче алла ручка тытасси пирки, пӗрремӗш шӑнкӑрав янраттарасси, лагерьпе сывпуллашасси ҫинчен сӑвӑ калаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисем, сахал тупӑшлӑ ҫемьери ачасем тата ыттисем те уява хутшӑнчӗҫ. Манӑн ачана халӗ 7 тултарнӑ. Вӑл кунта пӗрремӗш раз килнӗ. Ӑна кунта питӗ килӗшсе кайнӑ. Лариса Рома ывӑлне ҫитес ҫул кунта пӗр уйӑхлӑхах лагере ярасси пирки иккӗленмесӗрех калать. Амӑшӗсенчен нумайӑшӗ ҫак шухӑшах палӑртаҫҫӗ. Вӗсем кунти ӗҫченсене пит ырлаҫҫӗ. Центрта ҫемьесемпе ӗҫлекен Любовь Кашкина ачасемпе пӗр чӗлхе тупма пултарнине эпир те асӑрхарӑмӑр. Любовь Леонидовна лагере ҫӳрекен ачасен кунӗсем интереслӗ пултӑр тесе тӑрӑшать. Паян та вӑл уява хӑйне майлӑ ирттерчӗ. Вӑл вылякан клоуна ачасем тӳрех юратса пӑрахрӗҫ. Пӗчӗккисен савӑнӑҫӗ ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмерӗ. Ҫак сменӑра пирӗн пӗрремӗш хут парта хушшине ларакан ачасем пухӑннӑ. Вӗсем кунта тулли кӑмӑлпа килӗштерсе ҫӳреҫҫӗ. Ачасене саламлама паян пирӗн яланах пулӑшакан, пире пулӑшакансем те килсе ҫитрӗҫ. Пулас шкул ачисене вӗсем парнесемпе савӑнтарӗҫ. Ырӑ ӗҫ пӗрлешӳ ертӳҫисем тӑрӑшнипе пӗчӗкскерсене мультфильмри сӑнарсем савӑнтарчӗҫ. Шкул ачин пуххине ачасене салатма пуҫласан ахаль те савӑнӑҫпа тулнӑ ачасен куҫӗсем тата та ялкӑшма пуҫларӗҫ. Сӑмах май, ку парнене центра ҫӳрекен 100 ытла ача тивӗҫрӗ. Пӗрремӗш хут пӗрремӗш класа каякан 30 ача шкул кутамккиллӗ пулчӗ. Малалла вара сӑмахӑмӑр аслӑрах ачасем ҫинчен. Ӗҫлекен ҫамрӑксен наци чемпионатӗнчен чӑвашсем медальсемпе таврӑннӑ. Ӑмӑрту Кӑнтӑр Сахалинск хулинче пулса иртнӗ. Ылтӑн алӑллӑ яш-кӗрӗме республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Чӑваш Ен чысне 12 ӑста хӳтӗленӗ. Чемпионатра пулас электриксем, платниксем, ҫурт-йӗр купалакансем, тимӗр-тӑмӑр сыпӑнтаракансем, апат-ҫимӗҫ хатӗрлекенсем тупӑшнӑ. Каччӑсемпе хӗрсем ҫичӗ медаль ҫӗнсе илсе командӑсен хушшинче 14-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ку лайӑх кӑтарту терӗ. Ӗҫе юратакан ҫамрӑксемпе вӗрентекенсене малашне те ӑнӑҫу сунчӗ. Чаплӑ ӑста ӗҫсӗр ларас ҫук. Наци чемпионатне хутшӑнакан Александр Мусатов ылтӑнпа таврӑннӑ. Ӑмӑрту хыҫҫӑн ҫамрӑк каччӑна тӳрех Шупашкарти пӗр завода ӗҫлеме чӗннӗ. Чемпионата хутшӑнакансем каланӑ тӑрӑх, кашни кунах ӑсталӑха туптама ҫӳрени республикӑри вӗренӳ ҫурчӗсен пурлӑхпа техника бази ҫителӗклӗ те ҫӗнӗ пулни пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнӑ. Ӗҫлекене хаклама пӗлмелле. Ырӑ сӑмахпа пӗрлех ылтӑн алӑллӑ яш-кӗрӗмпе вӗсене хатӗрлекенсене укҫан та хавхалантарчӗҫ. Кирлӗ чарӑнӑва кирлӗ вӑхӑтра ҫитмелле халӑха турттаракан транспортӑн. Ун валли вара ҫул уҫӑ пулмалла. Троллейбуссемпе автобуссем валли уйӑрнӑ ятарлӑ ҫул-йӗр халӗ Шупашкарти трактор тӑвакансен урамӗнче те хушӑнчӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ирттернӗ сасӑлав тӑрӑх хула ҫыннисен 36 проценчӗ трактор тӑвакансен урамӗнче троллейбуссемпе автобуссем валли ҫул уйӑрма ыйтнӑ. Халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнта халь сакӑр йӑрӑм. Вӗсенчен пӗри ҫынсене турттаракан транспорт валли. Ҫӑмӑл автомашинӑсене унта кӗме юрамасть. Пӗрре кӗсье ҫӳхелет, пин ҫурӑ таран, тепре чӑрмав кӳрет теприсене ирӗклӗн иртсе каясран. Светофор е ункӑ умӗн транспорт капланса каясран асӑрхаттаракан ӑслая Шупашкарта ытти урамра та хута ярасшӑн. Афанасьев урамӗпе хӗреслениччен Мускав проспектне, ҫавӑн пекех Иван Яковлев тата Мир проспекчӗсенче автобуссемпе троллейбуссем валли ятарлӑ ҫул уҫмалла. Хӑналӑх пурнӑҫ ахалех кӗске, ан васкӑр ӑна кӗскетме тесе калаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Шупашкарти чукун ҫул ҫинче ӗҫлекенсем чан ҫапаҫҫӗ. Пуйӑс айне пуласран шикленмен ҫынсем юраман вырӑнта каҫса ҫӳреҫҫӗ. Асӑрхаттарусем те пулӑшмаҫҫӗ-мӗн. Айӑплисемпе яваплисене шыранӑ вӑхӑтра хула ертӳлӗхӗ мӗн тӑвать-ши? Ыйту хуравне манӑн ӗҫтешсем шырарӗҫ. Пӳкле каян пӳлӗнет, тавра каян ҫу ҫиет. Апла пулин те Шупашкарти ҫак вырӑнта кутамккапа е ача кӳмипе 600 метр ҫавра ҫул тума тата 20 минут ҫухатма пурте хевте ҫитереймеҫҫӗ. Пурнӑҫпа вилӗм хушшинче вара пӗр утӑм. Пирӗн питӗ нумай ҫак ҫул урлӑ шӑпӑрлансем каҫаҫҫӗ. Кунта халь шкулсем лараҫҫӗ пирӗн. 36-мӗш шкул, 19-мӗш шкул, 57-мӗш шкул. Вӗсем питӗ ҫывӑхра лараҫҫӗ. Ача-пӑча садикӗсем те нумай кунта пирӗн. Велосипедпа каҫакансем те питӗ нумайӑн, коляскӑсемпе ҫӳрекенсем те питӗ нумайӑн. Ҫавӑнпа вӗсене чарас тесе тӑрӑшатпӑр. Кашни сехетре кунта вӑтамран 80 ҫынна яхӑн каҫса иртет. Такӑрлатнӑ ҫулпа ҫӳрекенсенчен чылайӑшӗ ятарлӑ паллӑ пуррине кура мар, йӗрке хуралҫисем мӗншӗн чарнине те тӳрех чухласа илеймеҫҫӗ. Ахӑртнех, пуйӑса машинист сарӑмсӑр чарас пулсан та тӑп тӑриччен тата тепӗр ҫухрӑм кирлине вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Ҫынсене кӗрсе каяс мар тесе вара машинист аякран курать те чарать. Ун пеккисем пирӗн пӗлтӗр те икӗ пӗлтӗр иккӗ мар, пӗлтӗр вӗсем нумайӑн пулнӑ, 7-8-та пулса пӗлтӗр. Кӑҫал вара пӗр хӗрарӑма сумкине ҫаклатса кайнӑ тепловоз, тепӗр хӗрарӑмне кӑштах ҫапса кайнӑ, но вӗсемпе калаҫма май пулман, мӗншӗн тесен вӗсем кайнӑ кунтан, тарнӑ вӗсем. Ҫавӑнпа та ун пек япаласем ан пулччӑр тепӗр вӗт-ха эпир. Эпир ҫавӑншӑн тӑрӑшатпӑр. Тавра кайма ӳркенменнисен ҫак чӑнкӑ та кивӗ пусмасем тӑрӑх анса хӑпармалла. Пирӗн корреспондентшӑн ку, паллах, йывӑрлӑх мар. Анчах ват ҫынна е кӳмеллӗ ача амӑшне каламасӑрах паллӑ, ку ҫулпа ҫӳреме тата та хӑрушӑрах. Эппин кунта урӑх ҫул шырамалла. Построить какой-то наземный. Ҫӗр айӗнчен е ҫӗр ҫийӗнчен каҫмалли кӗпер тумалла. Паллах, кунти картлашкасемпе ҫӳреме май ҫук. Ҫулсене хупса лартнипе ыйту татӑлмасть. Ӳкессине пӗлес пулсан тӳшек сарма хушаҫҫӗ. Ӑна хальччен хула ертӳлӗхӗ хатӗрлесе хурайман-ха. Шупашкарта тумалли ӗҫ-пуҫа хула администрацийӗ тимлесех тӑрать. Анчах ку е вӑл ӗҫе тытӑнас пулсан халӑх шухӑшне шута илмесен аякка каяймӑн тесе шутлать вырӑнти ертӳлӗх. Хӑш урама илемлетмелле, хӑш ҫул-йӗре маларах юсамалла тата ытти ыйтӑва татса пама тивӗҫ халӑх сасӑлавӗ. Халӗ интернет уҫлӑхӗнче Шупашкарсем валли уҫӑ хула ятлӑ портал та пур. Ун валли телефонпа ятарлӑ хушӑм уҫламалла кӑна. Меслечӗ ансат. Ҫак майпа Мускав ҫыннисем тахҫанах усӑ кураҫҫӗ иккен. Хастар гражданин проект тӗслӗхӗпе йӗркеленӗ Шупашкарти уҫӑ хула порталта пӗр-пӗр ыйтупа сасӑланипе пӗрлех сӗнӳсем кӗртме те май пур. Унсӑр пуҫне ку е вӑл ыйтӑва татса пама халӑх пухӑвӗсем ирттересси пирки вуласа пӗлме унта хутшӑнма та пулать. Авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗнче ҫӗршывра пӗрлехи сасӑлав кунӗ. Чӑваш Енри 23 муниципалитетри 76 ял-хулара 86 суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Пурӗ 82 мандат хуҫине палӑртмалла пулать. Сасӑлав кунӗнче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Елизавета Зайцева хыпарлать. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен хушма суйлавӗнче ял тата хула тӑрӑхӗнчи пухусен 14 депутатне палӑртӗҫ, 68 ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне суйлӗҫ. 82 мандатшӑн кӗрешме 352 кандидат тухать. Единая Россия 82 ҫын сӗннӗ, ЛДПР 70, Справедливая Россия 62, ытти партисем пӗр е виҫӗ ҫын сӗннӗ. Унсӑр пуҫне тепӗр 93 ҫын харпӑр хӑйне кандидата тӑратнӑ. Суйлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсен хастарӗсем те ҫирӗп тӗрӗслӗҫ. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтермелле, пӗр каласан, суйлав лӑпкӑ иртмелле. Мӗнпур вырӑнта йӗрке хуҫаланмалла, палӑртрӗ Раҫҫей Федерацийӗн тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗ Александр Кинев. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те яваплӑха туйса ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Ен суйлава тивӗҫлӗ шайра ирттересси пӗрре те иккӗлентермест, палӑртрӗҫ ӗҫлӗ канашлӑва хутшӑнакансем. Пуш уйӑхӗнче ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ уҫӑ та саккунлӑ иртрӗ. Ҫӑхавсем пулманпа пӗрех. Ку вӑл саккунсене пӑхӑнса ӗҫленине ҫирӗплетет. Ку эрнери паллӑ кунсенчен пӗри выльӑх-чӗрлӗх тухтӑрӗсен уявӗ. Ӑна ҫулсеренех ҫурла уйӑхӗн 31-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Ветеринар тесен эпир тӳрех пысӑк фермӑра тӑрӑшакансемпе кил картинчи янаварпа чӑх-чӗпе сиплекенсене аса илетпӗр. Выльӑх тухтӑрӗсем айӑпа кӗнӗ ҫынсене юсакан учрежденисенче те пур. Вӗсем те професси кунне ӗҫрен пӑрӑнмасӑр ирттерчӗҫ. Этемрен сисчевлӗрех, хӑвӑртрах, тен, тавҫӑруллӑрах та пулӗ. Тӑватӑ ураллӑ йӗрке хуралҫисем черетлӗ тӗрӗслевре. Хӑлха вӗҫӗнчен пуҫласа ура тупанӗ таранах тӗпчесе тишкерет вӗсен сывлӑхне шур халатсӑр тухтӑр. Кашни кун. Тӗплӗн, уйӑхне пӗрре. Унсӑрӑн чир-чӗр сырӑнасси инҫех те мар. Кирпӗч шутлама ларнисене хуравлама, унччен йӗрке пӑсакансене тытса чарма вӑй-хӑват кирлӗ-кирлех. Сидеть. Чӑваш Енри ирӗксӗрсе тытса тӑракан вунӑ вырӑнта ҫӑраллӑ йытӑ. Вӗсене пӗтӗмпе 11 тухтӑр тимлесе тӑрать. Сывӑ ӳте сыхланма пуҫланӑ амака вӑхӑтра асӑрхамасан лайӑх ӗҫчене ҫухатма та пулать. Ветеринарсен курӑнман ӗҫне тӗрӗссипе чӑх та сӑхса ҫитереймест. Акӑ пирӗн кунта типӗтнӗ улма киселӗ. Килнӗ вӑл пирӗн ҫу уйӑхӗнче. Выртлӑхӗ унӑн 12 уйӑх. Вӑхӑчӗ тухман, хытса кайман. Кунта пирӗн сахӑр песокӗ, пур мешоксене те тытса пӑхатпӑр. Йӗркеллӗ. Ҫапла ирӗксӗр тӑрса юлнисене апатлантармалли ӗҫме-ҫимене те кунран-кун тимлесе тӑраҫҫӗ ветеринарсем. Унсӑр пуҫне тӗрмесем тытса тӑракан выльӑх-чӗрлӗх сывлӑхне те асӑрхаса тӑмалла. Ҫак учрежденинче пирӗн сыснасем тытаҫҫӗ и сурӑхсем. Паянхи куна 200 пуҫ ытла сыснасем и 30 пуҫ ытла сурӑхсем. Вӗсене мӗнле сывлани, мӗнле кашни клетка умне вырнаҫтарса, кашни клетка патне чарӑнса, кашни выльӑха сӑнаса пӑхса тӑратпӑр. Кирек епле ӗҫре те чуна парса вӑй хумалла. Анчах чӗрчунсемпе пӗр чӗлхе тупма пурин те мехел ҫитмест. Ветеринар пулма ҫутҫанталӑк панӑ пултарулӑхпа пӗрлех тараватлӑх кирлӗ. Унсӑрӑн пурнӑҫ йӗрки сывлӑх пекех пӑсӑлать. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Раҫҫейре тунтикун кино кунне паллӑ турӗҫ. Пӗрремӗш киносеанс пирӗн ҫӗршывра 1896 ҫулта Питӗрте пулнӑ. Кино ӑстисен професси уявне иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче анлӑ паллӑ тума пуҫланӑ. Ӑна темиҫе хутчен те тӗрлӗ куна куҫарнӑ. 2002-мӗш ҫултанпа вара ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче уявлама йышӑннӑ. Республикӑра кино ӳнере аталантарас тесе ҫулсеренех кинофестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш кино студие чӗртсе тӑратрӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн ӗҫченӗсем кино кунӗ умӗн Шӑмӑршӑ районӗнче пулчӗҫ. Хӑйсем 15 ҫул каялла кунта ӳкернӗ самантсене аса илчӗҫ. Ма кӗске-ши яш ӗмӗр, Ҫӗпӗр дивизийӗ, Ҫулҫӑ тӑкӑнать, Ывӑлсем, Нарспи, Ҫӑлтӑрсем вӑя тухсан тата ытти илемлӗ фильмсене чӑваш халӑхӗ юратса пӑхать. 2003-мӗш ҫулта вара ун чухне чӑваш телевиденийӗнче тӑрӑшнӑ Валерий Иовлев, Зоя Яковлева режиссерсем, Сергей Мышев операторпа тата Ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗпе Вячеслав Ориновпа Николай Сидоровӑн «Пушмак пӑру мыскари» камитне ӳкерчӗҫ. Фильмӑн директорӗ Валерий Лукьянов артист ҫине тӑнипех Шӑмӑршӑ районӗнчи Карапай Шӑмӑршӑра темиҫе кунра фильм ӳкерсе пӗтереҫҫӗ. Унтанпа нумай шыв-шур юхрӗ. 15 ҫул иртсен артистсем каллех Карапай Шӑмӑршӑ ялне таврӑнчӗҫ. Раҫҫейри кино кунӗ умӗн вӗсем ял урамӗсем тӑрӑх утса ҫав асра юлнӑ тӗлӗнмелле самантсене аса илчӗҫ. Ҫав тери лайӑх йышчӗ, ҫав тери кӑмӑллӑ ӳкертӗмӗр кинине. Темле самант та пулчӗ. Ҫӗрне-кунне пӗлмесӗр ӗҫлерӗмӗр. Асӑватнӑ вот ирхине тӑваттӑ ҫитиччен тӑрса тухса каяттӑмӑрччӗ хӗвел тухнине ӳкерме. Ҫӗрӗпе ҫывӑрман пуль, каҫне ҫӗрле кӑна килеттӗмӗрччӗ. Ав ҫав сарай тӑрринче вылянни астав. Ав ҫав сарай алӑкӗнчен тухнине, иккӗмӗш хутран тухнине астӑвап. Тата ҫавӑнта пахчара темле ҫумӑр ҫӑвать ун чухне тислӗк купи ҫинче ӳкертӗмӗр. Тислӗк купи лӑчӑр-лӑчӑр туса тӑрать. Ҫумӑрӗ ҫӑвать. Карапай Шӑмӑршӑсем яла 15 ҫул каялла ҫӗмӗрттернӗ артистсем килнӗ тесен культура ҫуртне туллиех пухӑнчӗҫ. Кун пекки час-часах пулмасть-ҫке. Чӗрӗ артистсемпе те курнӑҫас килет. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Яковлев Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ деятельне Вячеслав Оринов режиссера, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистне Василий Павлова, Чӑваш халӑх артисчӗсене Полина Чамжаевӑпа Александр Пӑрттана, Владимир Григорьев артиста тата ҫулла тӑван ялӗнче хӗл каҫма Америкӑри Майамине ҫӳрекен Валерий Лукьянова ҫакӑн пек кӑсӑклӑ тӗлпулӑва килме кӑмӑл тунӑшӑн чунтан тав турӗ. Малалла аса илӳ ҫӑмхи сӳтӗлме пуҫларӗ. Кашни артист кино ӳкернӗ чух хӑй асне юлнӑ самантсене, пулӑмсене аса илсе халӑха савӑнтарчӗ. Шкул урамӗпе кайсассӑн сылтӑм енчен унта хуран пичке-и вӑл, хуран-и, хайларах-ши вӑл, пӗлмест. Мӗнле ҫанта чышрӗҫ мана. Пуҫран тӗкеҫ те тӗкеҫ, тӗкеҫ, тӗкеҫ. Куҫа уҫрӑм та ал тӑрӑх ак ҫакӑн пушӑ хуртсем хӑпараҫ. Чӑн та, 15 ҫул каялла Карапай Шӑмӑршӑ ялӗнче фильм калӑплакансем тӗлӗнмелле хӑпартланупа, ывӑнма пӗлмесӗр, пӗр-пӗринчен юлташла кулса та йӗплесе ӗҫленине ялта пурӑнакансем халӗ те манмаҫҫӗ. Шел, «Пушмак пӑру мыскари» фильмра тӗп роле вылянӑ талантлӑ артистка Ольга Пачалкина хулара ӳснӗ пулсан та чӑн чӑваш чунлӑ, сӑпайлӑ та хӗвел пек Сергей Мышев телеоператор пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗҫ. Вӗсен ҫутӑ сӑнарӗсене аса илсе чунӗсене те ыраттарчӗҫ ӑшӑ тӗлпулӑва пухӑннисем. Килнӗ хӑнасен сӑмахӗсем хыҫҫӑн карапайсем «Пушмак пӑру мыскари» илемлӗ фильма ҫӗнӗрен пӗрремӗш хут пӑхнӑн курса чунтан хӑпартланчӗҫ. Кулӑшла самантсенче куҫҫуль тухичченех кулчӗҫ. Ҫӳлелле ӳс те тымарсем пирки ан ман, тенӗ ваттисем. Мӗн авалтан пыракан йӑла-йӗркене манӑҫа кӑларас мар тесе Етӗрне тӑрӑхӗнчи Пупӑлькассинче ҫулсеренех ял уявӗ йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче те ҫӳллӗ шайра иртрӗ вӑл. Унта республикӑри районсенчен кӑна мар, Сарӑту, Чулхула, Чӗмпӗр, Тутарстан, Пенза тӑрӑхӗнчи йӑхташсем те килсе ҫитрӗҫ. Тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева каласа кӑтартать. Праҫнике пуҫличчен Мӑн Явӑшри тӗлӗнтермӗшсем тӑвакан Микула чиркӗвӗн пачӑшки Поликарп атте Пупӑлькасси ялӗн ҫӑвине сӑвапларӗ. Ял тӑрӑхӗнчи хастарсем тӑрӑшнипе ҫак сӑваплӑ вырӑна патшалӑх программи пулӑшнипе йӗркене кӗртме май килнӗ. Гранта тивӗҫнӗ проектпа 800 000 тенкӗлӗх юсав ӗҫӗсем тунӑ. 480 000 тенкӗне республика хыснинчен илнӗ. 320 000 тенкӗне ял тӑрӑхӗн администрацийӗ уйӑрнӑ. Пупӑлькасси ҫыннисем йывӑҫсене касса, тункатисене кӑларса, ҫул сарса тата ытти ӗҫсене туса ирттернӗ. 3 ҫул каялла Валерий Леонидович Клементьев тӑрӑшнипе ялта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫӗсене хунӑ ентешсене хисеп туса асӑну комплексӗ уҫнӑ. Уяв кунӗнче ял-йыш, хӑнасем палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ, часавая кӗрсе ҫуртасем лартрӗҫ. 1418 кун эс сыхларӑн мана, хӳтӗлерӗн, эп сывӑ. Кӗтрӗм, кӗтрӗм, эс ҫук. Уява пуҫласа фольклор ушкӑнӗсем, ял халӑхӗ, хӑнасем вӑйӑ картине тӑчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов, Чӑваш Енри Халӑхсен Ассамблейин председателӗ Лев Кураков, ЧНК пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Клементьев, Етӗрне районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Сафронов пухӑннисене ял уявӗпе саламларӗҫ, пултаруллисене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Тӑван ҫыхса саламлатпӑр хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем. Эпир Чӑваш хӗрарӑм комитечӗн пайташӗсем те ҫак уява хутшӑнас терӗмӗр. Чӑннипех те вот пирӗн чӑваш ялӗнче пурӑнакан ҫынсем пур енӗпе те пултараҫҫӗ. Ӗҫ хӗрие те. Ҫакна эпир акӑ куравсенче курса тӗлӗнтӗмӗр. Унсӑр пуҫне ташӑ-юрра та. Ӗҫчен те маттур пултаруллӑ халӑх пурӑнаҫҫӗ Пупӑлькассинче. Вӗсем пӗр ҫемьери пек, ялӗ пысӑках мар пулсассӑн та, пӗр ҫемьери пек, пӗр-пӗрне ӑнланса пулӑшса пурӑнаҫҫӗ. Валерий Леонидович Клементьев ҫак ял халӑхне хӑйӗн пуҫарулӑхӗпе ертсе пырса, ҫакӑн пек хӑтлӑх кӳрсе, вӗсене пӗр ҫӗре чӑмӑртанма пултарни паллах савӑнтарать. Кунта, паллах, пирӗн Чӑваш наци конгресӗн тӳпи пысӑк пурри те савӑнтарать. Чӑваш наци конгресӗ Пупӑлькасси ялӗн уявӗнче Раҫҫей Президенчӗн грантне тивӗҫнӗ халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проекчӗпе килӗшӳллӗн иртнӗ Чи лайӑх ял акцине пӗтӗмлетрӗ. Унччен проект йӗркелӳ комитечӗ тӗрлӗ районсене ҫитсе ялсен хӑтлӑхӗпе, ҫынсен пултарулӑхӗпе паллашнӑччӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ултӑ номинаципе палӑртрӗҫ. Хӑнасене хапӑл йышӑнакан ял ята Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукал тивӗҫрӗ. Етӗрне районӗнчи Хучаш малашлӑхлӑ ял пулнине ҫирӗплетрӗ. Элӗк районӗнчи Туҫи Шӗмшеш ялӗнче тӑван халӑхӑн авалхи йӑли-йӗркине упраса хӑварса аталантарассишӗн нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл ҫак номинаци ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Чӑваш халӑхӗн пуян культура еткерлӗхне упрас енӗпе Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснарпуҫ ялне ҫитекенни пулмарӗ. Экологи тӗлӗшӗнчен чи таса ял ята Ҫӗмӗрле районӗнчи Петропавловск ҫӗнсе илчӗ. Чи лайӑх ял вара Етӗрне районӗнчи Пупӑлькасси. Уявра ҫавӑн пекех Пупӑлькасси ялӗнчи чи хӑтлӑ хуҫалӑха та палӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫи Любовь Семенова. Эпир кунта Сарӑту енчен музейпа килнӗ. Пӗр сӑмахпа каласассӑн, Пупӑлькасси ял уявне эпир тӑваттӑмӗш хут килетпӗр, хаваспах. Халь ҫынсем мӗнле савӑнаҫҫӗ, ҫавсене курас тесе килтӗм, эп те савӑнас тесе килтӗм ҫынсемпе пӗрле. Шашка-шахмат, футбол, волейбол, кире пукан йӑтасси тата ытти вӑйӑсем уяв халӑхне илӗртрӗҫ. Ленинград облаҫӗнчи Энколово ял ҫывӑхӗнче тӗрлӗ нацисен пӗрлехи фестивалӗ иртрӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – вырӑнти халӑха пӗр-пӗрин йӑла-йӗркипе паллаштарасси, вӗсене туслаштарасси. Питӗрти нацисен ҫурчӗ ирттернӗ чаплӑ уявра чӑвашсем те йышлӑн хутшӑннӑ. Ленинград облаҫӗнчи чӑвашсен культура пӗрлӗхӗ унта халӑх йӑли-йӗркине тӗрлӗ енчен кӑтартнӑ. Питӗр тӑрӑхӗнче тата Шупашкартан килсе ҫитнӗ ал ӑстисем тӗрӗсемпе паллаштарнӑ. Унтах йывӑҫ касса эрешленӗ, капӑрлӑхсемпе тӗлӗнтернӗ. Йышлӑ хӑнасене чӑваш апат-ҫимӗҫӗпе, какай шӳрпипе тата чӑваш сӑрипе сӑйланӑ. Питӗрти юрату фольклор ушкӑнӗпе ачасен Асамат пӗрлешӗвӗ юрӑ-ташӑпа савӑнтарнӑ. Малалли сӑмахӑмӑр та тӗрлӗ тӑрӑхри пултаруллӑ ҫынсен хутшӑнӑвӗ пирки пулӗ. Шупашкарти ӳнер салонӗнче Чӗмпӗрти сӑрӑҫӑсен ӗҫӗсемпе йӗркеленӗ курав уҫӑлчӗ. Кӳршӗсен картинисене манӑн ӗҫтешсем те кайса курчӗҫ. Чӑваш Ен копи пленэрӗпе палӑрса тӑрать пулсан, Чӗмпӗрте вара Пластов кӗркунне ҫӗршыври ӳнерҫӗсене пухать. Унта чӑвашсем те ҫулсерен хутшӑнаҫҫӗ. Пленэрта кино тыткӑнлакан картинӑсем ҫуралнипе пӗрлех ырӑ шухӑшсем пуҫа килеҫҫӗ. Ҫапла ҫирӗплетеҫҫӗ унта пулса курнӑ ӳнерҫӗсем. Чӗмпӗрти Раҫҫей художникӗсен пӗрлӗхӗн хастарӗ Ирек Нурдинов тата Чӑваш Республикин халӑх ӳнерҫи Константин Долгашов ҫулталӑк ҫурӑ каялла икӗ хулара курав ылмашӑвӗ йӗркелеме шутлаҫҫӗ. Каланӑ тунӑ. Чӗмпӗрти Пластов ячӗллӗ музейре Чӑваш Енри 65 ӑстан 100 ытла ӗҫӗпе курав йӗркеленӗ. Ун хыҫҫӑнах Шупашкарта та Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи ӳнерҫӗсен пуххине вырнаҫтарчӗҫ. Кунта 45 ытла художник хутшӑннӑ Ульяновск облаҫӗнчен. Вӗсем 90 картина яхӑн сӑнарланӑ кунта. Ӳнерҫӗсене аталанма, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май паракан курав Константин Иванов урамӗнчи ӳнерҫӗсен пӗрлӗхӗн ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ятсемпе, ҫӗнӗ картинӑсемпе паллашни уҫӑ сывлӑша кӑкӑр тулли сывласа илниех. Ҫапла хаклаҫҫӗ сӑрӑ тӗнчипе ҫыхӑннӑскерсем Чӗмпӗрсен куравне. Кӳршӗсем мӗнпе сывланине, чунран мӗн ҫуратнине курма килнӗ Викентий Лукиянов та ҫакнах палӑртать. Вӑл курав авӑн уйӑхӗн 15-мӗшченех тӑсӑлнӑшӑн, унта вӗренекенсемпе студентсем те паллашма ӗлкӗрейнишӗн савӑнать. Пирӗн Чӑваш Республикине Ульяновски художникӗсем хӑйсем ӗҫӗсене тӑратнишӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Питӗ лайӑх картинӑсем ҫырнӑ кунта вӗсем. Хӑйсен манер кашни художник питӗ илемлӗ ҫырать. Викентий Лукианов авӑн уйӑхӗнче Чӗмпӗрте иртекен Пластов кӗркунни пленэра хутшӑнать. Апла пулсан каллех ҫӗнӗ картинӑсем, ырӑ пуҫарусем пулӗҫ. Килес ҫул Шупашкар 550 ҫул тултарать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн те ҫавра ҫул, 80. Ҫак курӑну уявсене халалласа Шупашкарти ӳнер музейӗнче ҫӗнӗ куравсем йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри «Израиль илпеклӗ ҫӗр». Кунта халӑха хаклама 30 ытла картина тӑратнӑ. Израильте пурӑнакан 22 ӳнерҫӗ ӗҫӗсем кунта. Сӑрӑ ӑстисем Чӑваш Ене ахальтен суйласа илмен. Киҫтӗкпе эрешлекенсем е хӑйсем кунта ҫуралса ӳснӗ, халӗ вара хӗвеллӗ ҫӗршывра пурӑнаҫҫӗ, е вӗсен ашшӗ-амӑшӗ пирӗн тӑрӑхран пулнӑ. Марина Андреева Канаш районӗнчи Ямпах ялӗнче ҫуралнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинче пӗлӳ илнӗ. Александр Вожикпа ҫемье ҫавӑрсан 1992 ҫулта Израиле пурӑнма куҫать. Мы хотели ознакомить наших сограждан. Хамӑр ентешсене Израильпе паллаштарас килчӗ. Унта ӑшпиллӗ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫанталӑк та ӑшӑ пирӗн патра. Шӑрӑх тесен те йӑнӑш мар. Ҫур ҫул таранах ҫумӑр ҫуманни те пулать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ картинӑсем те Израиль пекех хӗвеллӗ. Хӑйӗн тӑван ҫӗршывне манманнисен йышне Вадим Макарова та кӗртмелле. Сӑрӑ вӑрттӑнлӑхне Шупашкарти ӳнер училищинче туптанӑ ҫамрӑк 15 ҫул каялла Иерусалима ҫул тытать. Анчах та умри йывӑрлӑхсем ӑна чун туртӑмӗпе ӗҫлеме май памаҫҫӗ. Первое время я не занимался живописью вообще никак. Малтанласа пӗр япала та ӳкермен. Анчах та чун та апат ыйтать-ҫке. Эпӗ материалсем туянма пуҫларӑм. Сӑрӑ, пир, майӗпен ӳкерме те пуҫларӑм. Юлашки вӑхӑтра ман алран киҫтик каймасть, ӳкеретӗп ҫеҫ. Сӑрӑпа тунӑ картинӑсӑр пуҫне кунта Александр Вожикӑн, Иосиф Копелян тата ыттисен графика ӗҫӗсем пур. Ӑстасем хӑйсен пултарулӑхӗнче Иерусалим хулине Израиль ҫӗршывӗпе тӗплӗн паллаштарма тӑрӑшнӑ. Курав авӑн уйӑхӗн 23-мӗшӗчченех ӗҫлет. Чи пӗлтерӗшли вара – Израильте пурӑнакан ӳнерҫӗсен картинисем яланлӑхах музейре юлни. Пирӗн иккӗмӗш ҫӗршывран хамӑрӑн пӗрремӗш ҫӗршыва – парне. Ҫапла палӑртаҫҫӗ киҫтӗк маҫтӑрӗсем. Ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнчен пуҫласа 30-мӗшӗччен Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн хоккей турнирӗ пулчӗ. Финалта Шупашкар ушкӑн Сарӑту хулин Кристалӗпе тӗл пулчӗ. Ҫивӗч кӗрешӗве сӑнама халӑх чылайӑн пуҫтарӑнчӗ. Паллах, ытларах пайӗ хамӑр тӑрӑхрисем пулчӗҫ. Ҫапла Шупашкар ушкӑн хӑйне хастар кӑтартма куракансен шанӑҫне тӳрре кӑларма тӑрӑшрӗ. Чӑваш спортсменӗсене маларах ӑнмарӗ пулин те вӗсем хӑйсене алла илме пултарчӗҫ. Вӑйӑн иккӗмӗш тапхӑрӗнче хастарсем шута танлаштарчӗҫ. Тӗлпулура Шупашкар команди 4-3 шутпа мала тухрӗ. Хоккей вӑййи вӑл питӗ вӑйлӑ вӑйӑ тесе калаҫҫӗ. Паян пирӗн Чӑваш Республикинчи Шупашкар команди ҫӗнтернӗшӗн эпӗ питӗ хытӑ савӑнтӑм. Вӗсене ӑнӑҫу сунасшӑн. Малашне те ҫавнашкал куракансене савӑнтарса ҫӗнтерӳсем пулччӑр. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Кубокне ҫӗнсе илессишӗн пыракан хоккей ӑмӑртӑвӗсем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут иртрӗҫ. Унта пурӗ тӑватӑ ушкӑн тупӑшрӗ. Шӑпах чӑвашсем мала тухса кубока ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Валерий Резюков. Хамӑрӑн хоккей ушкӑнӗн те, пур кураканӑн та малашне те яланах ӑнӑҫу пултӑр. Ҫак кунсенче пуҫланнӑ ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ вара асам та усӑ кӳтӗр сире. Ҫитес кӑларӑмччен чипер юлӑр.